Cette semaine, dans Japan in Motion, Higa Chiharu poursuit sa découverte du parc Austenbos, un immense parc à thème du Japon. Ensuite, Ryuji se rend sur l'île d'Inoshima, près de Hiroshima. Il compte bien découvrir l'histoire des pirates de Murakami qui viennent d'entrer au patrimoine culturel du Japon. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. Konnichiwa, Higa Chiharu です。今週も長崎県ハウステンボスからお届けしたいと思います。まだまだ紹介していないところもたくさんありますので、早速行ってみたいと思います。 Austenbos est un vaste parc à thème qui reproduit de vieux bâtiments des Pays-Bas. C'est un endroit incontournable de la région de Nagasaki. Quelle que soit la saison, il est toujours magnifiquement fleuri. Petits et grands peuvent y passer une journée inoubliable grâce aux attractions Dernier Cri et aux spectacles somptueux qui sont proposés. Chiharu se rend d'abord au restaurant Goku. C'est le seul établissement du parc à servir du champon. Plat à base de nouilles typiques de la région, le champon attire tous les gourmands du coin, et même les visiteurs venus d'encore plus loin. Itadakimasu. お味はいかがですか？バッチリ。最高です。ありがとうございます。食感が、この野菜のシャキシャキと麺のつるって感じがもういいですね。でしょ？実はこの練り物が入っているんですけども、これも長崎産のものを使って、そうですね。かまぼこみたいなそうです。感じですよね。練り物です。結構合う感じ。箸休めじゃないけども。いいですね。そうですね。そういうのも味わっていただけるので。あ、ちゃんとお魚の風味が残ってるでしょ。あ、美味しい。まず来たら絶対食べなきゃってね思っちゃいますからね。それが海外の方にもちゃんと浸透してるのが嬉しいですね。Le champon est une des spécialités de Nagasaki. Il ne faut pas manquer l'occasion d'y goûter. Les événements organisés tout au long de l'année au Austenbos permettent aux visiteurs de découvrir le charme spécifique de chaque saison japonaise. Ce jour-là se tenait l'exposition Féerique, les plus beaux insectes du monde. Pour cette occasion, des sculptures hautes de 6 mètres accueillent les visiteurs. 昆虫は得意ですか？いや、昆虫ちょっと苦手。苦手。まあね、そういった方も非常に多いと思うんですけど、そういった方々のですね、考えを覆すような、本当ですか？今回世界一美しい昆虫展ですから。大丈夫かな？ Malgré une légère appréhension, Chiharu pénètre à l'intérieur du bâtiment. 失礼します。あ、すごい。わあ、すごいすごい。 Ce ne sont pas moins de 7000 espèces d'insectes, dont des scarabées rhinocéros et des papillons, qui sont exposés dans cette salle. On peut même admirer certaines espèces introuvables au Japon. Monsieur Tomita attire particulièrement l'attention de Chiharu sur un spécimen. こちらになります。何これ？ここがですね、世界一美しい蝶ということで、ブルーホルムですね。ちょっと待って見て、あそこすごいんですけど。約これ全部蝶？そうなんですよ。約1300匹こちら展示しています。でですね、このブルーホルムの特徴としてはですね、羽が光沢を描いているので、この光の当て方とか見る角度によっては同じ青なんですけども、スカイブルーとかですね、パープルに見えたり。これ本物？本物です。この蝶が飛んでる国があるってことですよね。はい。すごいな。わあ、ちょっと言葉を失うぐらいのなんか見とれてしまう。少しずつこの昆虫の魅力は出てきました。そうですよね。最初あんなにまだ笑顔が引きずってますけど大丈夫ですか？でもね、蝶は今までよりもさらに好きになったかもしれない。 Chiharu semble s'être un peu réconciliée avec les insectes. C'est parfait. Elle va pouvoir passer à l'étape supérieure, partir à l'aventure en pleine jungle à la recherche d'insectes rares. 全然得意じゃないじゃないですか。大丈夫ですか？でかい。 19 espèces d'insectes sont dissimulées dans cette jungle. Il paraît même qu'on peut y trouver des scarabées rhinocéros dorés. Cette exposition propose également des œuvres d'art utilisant de vrais insectes, ainsi que des ateliers découvertes où il est possible de les toucher.
千春ちゃん、はい。僕が今日用意したスペシャルデザート、いやなんかスイーツをすごくないですか。ちょっと。じゃあ開けちゃっていいですか？はい。心の準備も。何大丈夫大丈夫。はい、美味しいから。お願いします。はい、それからいきますよ。せーの、じゃん。美味しい。コオロギが本物です。もう今日も千春ちゃんのためにもう必死で用意した。待って、食べれるんですか？食べれますよ。本当に？いける？いちゃう？どうですか？チョコレート。全然わかんない、全然わかんない。美味しい美味しい。ありがとうございます。この他にもですね、いろんな昆虫のスイーツたくさんご用意してますので。まだあるんですか？ありますよ。はい。すごい。いやもう楽しんでいただけてよかったです。ありがとうございます。いえいえちょっと成長できた気がします。どうでした昆虫展は？いや楽しかったです。あなんよかったかこうやってじゃないと多分近づけなかったと思うので、そうですよね少し昆虫たちと歩み寄れた気がして、あよかったです。美しいってこう名前がついてるのがすごくわかる感じでした。ありがとうございます。いや楽しませていただいてありがとうございました。まあどうぞ。Le parc propose aussi un grand nombre d'attractions diverses. Il y a des jeux de réalité virtuelle, tout récents, qui enchantent Chiharu. さあ富田さん続いては、はい、こちらはですね美意識が高い方とかですね、健康に気を使われている方におすすめの健康レストランオーラをご案内したいと思います。ちょっと興味あります興味あります。はい、じゃあどうぞ。どうぞすごい何ですかここ、はい、こちらはですね野菜がいっぱい。そうです。こちらオーラの施設内にですね野菜工場を設けておりまして、もう取れたてファームという形で。室内栽培されているそうです。実際にここで栽培されたお野菜を使ったお料理がいただける。今日もですねこちらのレストランで皆様にご提供してます。すごい、これ絶対女性は喜びますよね。そうですね。Le buffet ne propose pas d'insectes, mais des légumes bio qui ont poussé sur place, et aussi d'autres légumes cultivés localement dans le département de Nagasaki. Chiharu n'a que l'embarras du choix, et elle s'est servie copieusement. お野菜いただきます。シャキシャキ、新鮮さと、なんだろうこの淡々しい感じ。ちょっとねこういう苦味もあってだけど、そうですちゃんと野菜本来のみずみずしいというか、野菜だけでお腹いっぱいになってもいいぐらい。そうね。まあ他にもいろいろありますのでね。Le restaurant attire même les touristes qui logent dans les hôtels des environs et font le déplacement exprès. 富田さん、夜も更けて、そうですね。イルミネーションがすっかり暗くなりましたね。いや綺麗に見えてますよイルミネーション。ハウステンボスといってやっぱこうイルミネーションももう最大の魅力ですから。いやでまた今年はまだ内緒なんですけど、新しいなん出し物も一つあります。また増えちゃうんですか。ハウステンボスで皆様のお越しをお待ちしております。待ってます。はい待ってます。ください。Il existe au Japon des personnages très populaires qui fêtent cette année leurs 10 ans. C'est l'occasion de retrouver leurs mésaventures en animé. Il est temps de découvrir le monde mystérieux et surréaliste des Chibito. この地球のあなたのすぐそばにちょびっと変わったやつらが住んでいます。ちょびっとだけよ。ちょびっとだけ好き。少しあれだけど。リトル花頭がアブダクション。刺激が欲しい。よっしゃ、今日は一丁みんなを驚かしたら大変やどうしたんだい、ベイビー。裏山に UFO がおった。あんたガキね。ほんまやって。多分宇宙人も来てるで。見に行こうや。ちょっと見てみたい気もするけど危険じゃない？大丈夫やって。未知との遭遇やん。いや。なんか薄気味悪いわね。まだ歩くの？宇宙人って友好的とは限らないよね。エイリアンみたいだったら大丈夫なのかな。確かこの辺りや。よっしゃ呼ぶで。みんなで踊るんや。なんでよ、恥ずかしいじゃない。踊ったら UFO が来るの？そうや、 UFO みたいやろ。Okay, let's dance. Yes, そう yes. そう、ええ感じや。あんたどこ行くのよ。俺は他に UFO の手がかりないと探してくるわ。あいつらアホすぎる。全部嘘やのに。よっしゃ、そろそろ仕上げや。いやー、
が出たエイリアンが襲われるそうだから勘弁しておもろ宇宙人なんかおるわけないやんけなんややっぱり美しさっていやみんな昨日は大変やったなどうしたなんかおかしいかあんた宇宙人にいじられてるわよ何やってI like it I like it I like I like it I like it I like I like ちょびっとだけ好き少しあれだけどさビートに乗せて踊ろう僕たちと君はこれ好き不思議可愛いでしょちっちゃな体で遊ぼうかくれんぼ Get down Let's go Little by little and bit by bit いくぞ Let's go 世界変えてこちょびっとずつ新しい仲間たち集まれば始まるんだ I like it I like it I like it I like I like it get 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 戦いの時は来た。者どもかかれ。 Il y a 500 ans environ, le Japon était secoué par les conflits militaires. Dans cette époque troublée, les pirates de Murakami régnaient en maître sur la mer intérieure du Japon. L'archipel Geiyo, composé d'une centaine d'îles, se situe en plein cœur de la mer intérieure de cette eau. La route maritime de Shimanami, célèbre dans le monde entier pour sa piste cyclable, serpente entre plusieurs îles de cet archipel qui était jadis le fief des pirates de Murakami. Voici l'île d'Inoshima. On y trouvait autrefois de nombreux forts des pirates de Murakami. こんにちは、サイネイリュウジです。瀬戸内の島々が手に取るように見えますね。かつてここで村上海賊が活躍していたと思うと胸が熱くなります。さあ、今回と次回2回にわたって村上海賊のふるさとを訪れます。 Il faut 1h30 en Shinkansen depuis Osaka pour rejoindre la ville d'Onomichi, dont dépend actuellement Inoshima. Si le départ se situe à Fukuoka, il faudra alors 1h50 environ. Pour commencer, Ryuji se rend sur le mont Shirataki. Situé au nord de l'île d'Inoshima, il culmine à 227 mètres de hauteur. Le belvédère d'Inoshima, un endroit emblématique de l'île. Il permet de profiter d'une vue imprenable à 360 degrés sur la mer intérieure du Japon. Sur l'arête de ce mont s'alignent 700 statues de Bouddha. Si elles possèdent chacune des expressions différentes, ce sont, sans exception, des visages bienveillants. Qui étaient donc ces fameux pirates de Murakami qui contrôlaient la région? Pour le savoir, écoutons Nishii Toru, le conservateur du musée d'Onomichi. この辺りっていうのは、当時どういう位置づけだったんですかね。はい、ここは芸予諸島っていうんですけど、尾道から、愛媛県の今治まで。今しまなみ海道が通ってるこの場所、この瀬戸内海のですね、ちょうど真ん中なんですよね。で、大阪とかあるいは九州とかですね、この瀬戸内海を通ってそれぞれの場所に行くには必ず通らなきゃいけない場所になります。だから人と物がまさに通る場所、海の道のですね。村上海賊は当時どういう活動をしていたんですか。はい。瀬戸内海のですね、ちょうど真ん中にあるこの芸予諸島で航行する船をですね、島で監視していて、でそれらを管理していたというかですね、でそこを通る船から通行料を取ったりとか、時にはそれをガードしたりとかですね、あるいは水先案内人に案内をしたりとか。水先案内っていうのは、ここはやっぱり島々がたくさんあってですね、普通あんま知らない船が通るとですね、島にこうぶつかったりとかですね、あるいは座礁したりとかですね、事故に遭う場合があるんですよね。そういったところで安全な場所をですね、案内してくれると。で次の目的地まできちんと案内してくれる。
そういう役割をしていたんです。瀬戸内海って穏やかなイメージあるんですけれども、潮の流れは速いんですか？そうですね、普通のところは穏やかなんですけども、こういった島がたくさんあるところはですね、やっぱ潮の流れ、島と島の間は潮の流れすごい速いので、それをちゃんと熟知している村上海賊っていうのはですね、ここをもともちゃんと管理できるという、要因でもあるわけですよね。ああ、そういうことだったんですね。瀬戸内海のプロフェッショナルだったんですね。そうですね。で、今村上海賊すごく注目されているじゃないですか。そうですね。その理由って何なんですか？今年の4月にですね、日本遺産というものに認定をされまして、日本遺産、はい、芸予諸島というこの場所とですね、でそれからそこに活躍していた村上海賊という人たちが、日本が誇るものということで認定を受けたということで注目されています。ああ、そうだったんですね。Afin de remonter sur les traces de ces pirates, Ryuji se dirige vers le château de la marine d'Inoshima. Les pirates de Murakami ont donc été inscrits récemment au patrimoine culturel du Japon. Le château de la marine d'Inoshima est le seul endroit au Japon à abriter et à exposer ce précieux héritage. これが当時の村上海賊の船ですか？そうですね。この手前の関船っていうのはですね、村上海賊の大将が乗るような大きい船ですね。はい。この周りでちっちゃい船でですね、機動力を生かして戦うっていう。なるほど。じゃあいざ合戦となった時に何隻ぐらいの船が？もう数百隻ですよね。数百。はい。Le château expose armures, armes et documents relatifs aux pirates de Murakami. Autant de témoignages inestimables qui permettent de mieux appréhender leur rôle dans la région. 水軍城っていうのはたくさんあったんですか？そうですね。因島ってこの島の中にですね、24のお城があったと言われています。かなり多いですね。そうですね。因島自体大きい島なので、その島の隅々にですね、城を築いて、船を見張ったりとかですね、あるいはそれぞれ連絡所を作ったりとか、そういうふうにしてたんですよね。船がですね、その島の隣を通るとですね、あそこ船通ったぞと連絡しなきゃいけない。そうですね。連絡しなきゃいけないので、そういう時に山の上からのろしを上げてですね、のろしで、でじゃあ船が来たってことで海城の方から今度は船が出ていって、捕まえるとかですね、あるいはそこで交渉して案内をするというようなですね。たくさんある水軍城の一番頭になるような水軍城というのもあったんですか？そうですね。それがちょうどこの後ろにですね、今正面に見えてるんですけども、真ん中の山、3つある中の真ん中の山ですね。あれが青影山っていうんですけども、ちょっと真ん中の部分が平たくなって、ちょっと平らになってますよね。あれが青影山といって、あそこが青影城跡というですね、村上海賊の本拠地があった場所。ここに本拠地があったんですね。はい、そうなんです。お城といってもですね、今みたいなああいう天守閣みたいなお城ではなくて、ちょっとこう砦みたいなですね、簡単な建物がそこに建っていてですね、あそこ高い山なので、あそこから見張っていてっていう形ですよね。でそれぞれ島の隅々に連絡をしていたという。じゃああそこは村上海賊の要と言ってもいいお城があったんですね。島の中心部分でもあり、そういった村上海賊の一番の本拠地でもある。本拠地。はい。そうですか、そうですか。Un grand nombre de places fortes ont été édifiées sur l'archipel Geio, bastion des pirates de Murakami, qui assurèrent leur expansion à partir de l'île d'Inoshima. Elles permettaient d'assurer le contrôle de la circulation des navires dans cette partie de la mer intérieure. Il reste encore beaucoup de ruines qui n'ont pas été explorées ou rénovées. Heureusement, d'autres fouilles et travaux d'aménagement donnent cependant une idée de la forme et de l'ampleur des bâtiments. Bien des choses sont encore à découvrir au sujet des pirates de Murakami. Au pied du château de la marine d'Inoshima se trouve le temple Konren. C'est le temple familial des Murakami qui abrite même un cimetière. Il permet de faire un bond dans le passé et de découvrir à quoi ressemblaient les tombes au Moyen-Âge. Murakami 海賊は今もなお地域の人々の心の拠り所になっているんですね。その村上海賊をたたえ盛り上げるイベントがあるんです。それがこの因島水軍祭りです。Tous les ans en été se tient la grande fête Inoshima Suigun. Pendant 2 jours à la fin d'août, cette fête qui fait la part belle au feu et à la mer se tient sur la plage Shimanami, au pied du pont d'Inoshima. Le premier jour a lieu la fête du feu, à laquelle participent des personnes déguisées en guerriers.
La formation Santo Murakami Suegun Taiko, dont les membres viennent des 4 coins de l'archipel, offre un aperçu de la puissance des tambours japonais qui résonnent. さあこの武田しい祭りに僕も参加させていただけることになりました。村上海賊になりきって頑張ります。せーの、調査だ。 Des guerriers viennent embraser 2 énormes torches. Des hommes, vêtus d'amples vestes en tissu imprimé, lèvent alors ces torches hautes de 5 mètres. Les hommes âgés de 60 ans, ainsi que ceux de 25, 42 et 61 ans, 3 âges néfastes dans l'imaginaire japonais et la religion bouddhique, vont ensuite défiler avec ces mêmes torches. Puis, sans hésiter, ils précipitent ces torches l'une contre l'autre. いや重いんですよ。暑いんですよ。で砂場なんで足も取られてすごく動きにくいんですけど、ただ本当に興奮しました。松明と松明がぶつかる瞬間の衝撃とか温度とか相手方の気迫とかも全部伝わって、それを全部いただいて自分の熱になる感じですね。男の中の男の祭りって感じです。 Des embarcations parées de flambeaux apparaissent maintenant au large. Par la suite, c'est le début d'un défilé. Une centaine d'habitants des îles de la région, habillés en guerriers, torches à la main, se mettent en formation sur le lieu de la célébration. Le clou du spectacle approche. La fête du feu se termine en apothéose avec un feu d'artifice. Avec les braseros, les torches, les flambeaux et les feux d'artifice, l'île d'Inoshima connaît chaque année une nuit pleine de couleurs. 大興奮のお祭りでした。今まだ盛り上がってますね。いや楽しいお祭りでした。僕自身すごく楽しませてもらいました。今日は村上海賊を巡る旅、いろんな村上海賊の表情を見ることができました。まだまだこの旅は次回も続きます。お楽しみに。 Pour se rendre à Enoshima, la terre ancestrale des pirates de Murakami, il faut prévoir 1 heure de bus depuis Onomichi. C'est un voyage trépidant qui transporte les visiteurs hors des sentiers battus, mais aussi hors du temps. Cosa